Accidente en la vía, una NS200, como raro. Como que le ganó la curva y se cayó. Lo raro es, no entiendo por qué la gente deja la moto ahí en el suelo. Si se cayó sola, toca parar la moto y acomodarla a la orilla y dejar pasar a los camiones y los carros porque hacen trancón y en sí no solucionan nada. La muchacha nada más se raspó. Nos tocó ir a auxiliarla a ver qué le había pasado, pero a la final no le pasó nada, fue raspones y ya, nada grave. Sí, sí, díselo al juez, Rosadito.